Ia, ni bula vinaka tale mai na vakarogo tiko mai na vatavata qo ni Talanoa with Doctor T. Vakabula sara tiko yani qo i Hilo, Hawaii. Dua tiko ga qo na noqu vakamacala lekaleka ga vei ira na luveda, e. Ni sa dua na gauna balavu qo da sa cegu tiko mai kina ena gauna tekivu mai kina na noqu katokatoni ena vula o Epereli, e? Ia, vula Epereli. Au sa nanuma gona kina meu na wasea mada yani e dua tale na noda ituvatuva vou ena macawa sa tu oqo e liu, e. Vica ga na ka au na veiwasea yani, na kena imatai, oya sai koya na katokatoni ena vakarau caka yani qo, e sa ra na leleka ga. E sa ra leleka ga, e dua na katokatoni, e sa na viavia 10 ki na 15 ga na miniti. E sa na digitaki tale ga me dua ga na katokatoni, dua na ulutaga. Me vakataka e liu, e caka tiko yani na veitalanoa e liu, e vaka me veimama na aua, dua na aua, tolu tiko na ulutaga o biuta e loma. Ia oqo sa na dua ga na ulutaga, dua na katokatoni, 10 ki na 15 na miniti. Au nuitaka vei kemuni na itubutubu, o ni na taleitaka sara ya, e. Na kena ikarua ga na veikatokatoni kece na video, sa na biu kece ena noqu vatavata qo na YouTube. Vei kemuni kece na sa dau subscribe mai, na gauna ga na biu cake kina e dua na video, sa na tukuni sara yani vei kemuni. Ni sa na kila ni sa na biu cake e dua na video vou, e. Tiko tale ga na navunavu me dua na video kece na katoni, ena lai biu yani na kena isema ena Facebook vei na noqu vatavata, e. Me rawa ni o ira na se bera tiko ni subscribe, me ra rawa ni ra sarasara tale ga mai ena taqa ni veva ni noqu Facebook page. Na kena ikatolu ga, dua ga noqu vakavinavinaka vei kemuni kece sara na sa subscribe oti ena noqu vatavata qo na YouTube channel ni Talanoa with Doctor T. Kevaka o ni kila ni levu eso e se bera tiko ni ra vakalewe fomu mai se me ra subscribe mai ena YouTube, kerekere mo ni vakauqeti ira me ra subscribe mai. Ko qo ena vukea vakalevu na kena vakadewataki totolo yani na itukutuku eso ena noqu vatavata qo. Na kena ikava ga, e na vakayacori tale tiko ga na vuli vosa vakaviti ena noqu vatavata qo, e. E levu tiko na digidigi eso vei kemuni na itubutubu, o ni tiko mai vakavalagi se o ni tiko tale ga mai Viti, o ni vinakati ira na luvemuni me ra vuli. Matai, e tiko na vuli yadudua. Oya dua ga na vuvale se dua na gone e vuli. Kena ikarua, e dua sara ga na vuvale. E dua na vuvale qo ratou turaga ni Narikoso tiko sara qo mai Queensland. Ratou vuli sara tiko ga na luvedratou kece ratou lewe va. So na gauna dau vuli tale ga o tinadratou marama ni Australia, e. Ko gona kina au via veivakauqeti kina, rawa tale ga ni ra vuli na veimatavuvale. Kena ikatolu, kevaka e rawa ni veivuli vata kei na dua tale na nomu itokani. Ya tale dua tale na iwasewase ni vuli me drau le rua ena loma ni kalasi. Sa qai tiko tale e dua na kena ikava ni wasewase ni vuli vosa vakaviti se na itovo vakaviti, ena dua na iwasewase lalai, kevaka ra le 10 se le 15 se 20 beka na gone se na itabagone se 10 beka na itubutubu vakawati vulagi era vinakata me ra vuli, rawa tale ga ni da vuli vata ena ivatavata qo. Ni qai veitaratara ga mai, ena tiko e dua na kena isau lavaki, kevaka o ni vinakata mo ni kila, ni qai veitaratara ga mai. Oya na ikava ga ni ulutaga ni ka au vinakata meu wasea nikua. Ia, au na vinakata ga meu railesuva na veiulutaga eso e sa vakayacori oti yani vei ira na luveda. Tekivu sara na vula o Epereli, na vula i Nasau. Totoka dina, e? Na gauna tekivu kina na COVID-19, sa tekivu tiko mai kina na kalasi, e, ena noqu ivatavata qo. Qo eso na veiulutaga eso e a vakayacori ena vula o Epereli me yacova mai na macawa vica sa oti, e? Na kena sa mai cava tiko na 10 na macawa na vuli. Matai, e a vakayacori sara tiko ga e lima na ivakasala ni COVID-19, na nodra taqomaki ira na luveda ena mate qo na COVID, e? Caka sara ga na vosa vakaviti, tiko tale ga na vakavakadewa vakaperitania. Ia, au taleitaka ni vuqa na itubutubu era veitaratara mai na nodra marautaka na veiulutaga ni COVID ya biu yani. Na kena ikarua ni ulutaga oya na noda kila, noda kilai keda, ko na ulutaga ya o cei o yau. Lako mai kina na ulutaga ni noda kila na noda matanitu, na noda yasana, noda mataqali, noda koro, noda itokatoka. Sa qai tiko tale ga na veivakamacala eso ena nodra kilai ira na luveda na nodra kau, nodra manumanu, na ika, na dalo, na uvi, na nodra icavuti, e? Totoka sara ya. Levu sara na vakavinavinaka vei na luve gone yalewa me rawai na nona cakava o koya na poster, ka sa wasei yani vei kemuni ena ivatavata qo. Na ikatolu tale ni ulutaga vakayacori ena tekivu ni vula o Epereli, na roka vakaviti. Qo na ulutaga qo ni roka, e sivia ni 1200 na kena wasei na itaba ni roka vakaviti. Dua na ka na kena tarai keitou ya na poster e wasei vakalevu taudua mai vei ira kece na vei poster kece a cakava o Merawai. E vakavinavinaka kece yani vei kemuni na veiwasei tiko, ni wasea tiko na ulutaga qo ni roka. Dua tale ga ya na noda vakabulabulataki vakaviti, veivakabulabulataki ena veika vakaviti. Na vosavosa vakaviti, na veiulutaga ni kau vakamareqeti mai Viti, na manumanu vuka, na veisokoyaki, na noda itavi vakavanua, na itutu vakavanua, na vakatokayaca. Na vakaibalebaletaki mada ga ni noda yaca ni koro, se na noda yaca ni yavusa, na yaca ni mataqali. Era vakaibalebale kece tu. E dua na ka na veika vivinaka eda mai veitalanoataka ena ivatavata qo. Dua tale ya na nodra sa curu mai na turaga marama qase cake, nodra sa mai cegu na nodra vuli na gone, sa qai gole mai kina na itukutuku makawa kei Viti. Na prehistory, na archaeology, na geology, migration, maritime archaeology, vaka tale ga kina na vula vakaviti. Curu tale ga mai loma na talanoa ena kena wasewasei na wasa Pasifika, ena Melanesia, Polynesia, Micronesia, na wasewase vaya eda kila tu na gauna oqo, e. Ia au wasea tale ga na ulutaga ya, na kena bibi ni noda kila na noda itukutuku makawa ena noda vanua ena wasa Pasifika, e. Au raica tale tiko ga qo na tukutuku ni lomalagi, na noda raica na vuravura, na kalokalo, na matanisiga, na vula. Da wilika tale ga se da vulica vata na vatuvola kei na wai katakata. Tiko tale ga na vula vakaviti na noda raica na manumanu kei na kau vata kei na ika, kei na veicakacaka ni liga eso, wili kina na noda ibe, na noda kau vata kei na noda iukuuku ni vale. Sa totoka dina, ya na vica mada ga na ulutaga lelevu e volai qo vakatautauvata ena kena railesuvi tale tiko na veiulutaga eda vulica vata. Au nuitaka ni o ni marautaka na tikina ya. Ia na itubutubu sa tiko qo i matada, au na vinakata kina me wasea vei kemuni na itubutubu, vaka tale ga kina kena wasei vei ira na luveda. Oya ni sa tiko e dua na ituvatuva meu sa na wasea yani na veitukutuku makawa ni veiyau vakaviti. Sa na wasei tiko yani vakaviti taumada, baleta qo ni vatavata ga ni vosa vakaviti, vosa ga vakabau. Ena qai tiko tale ga na gauna au na qai wasea tale ga yani na noqu vakadidike ena vuku ni kena sema tiko na ulutaga qo kei na noqu PhD research, na noqu raica o yau na bibi ni noda vulica na veiyau vakaviti. Era sa laki maroroi tu ena veiyau, veivale ni iyau maroroi ena veiyasai vuravura. Na noqu a cakava noqu vakadidike, au a lesu i Viti, au a lai vakadidike i Igiladi, au a gole tale ga i Jamani kei Varanise. Au mani lai vakacavara na noqu vakadidike i Canada. Io, rauta tiko beka ni 10,000 vakacaca na levu ni iyau vakaviti au nanuma tiko meu tuvana meu na vakamacalataka yani. Ena vakamacala leleka tale ga ki na 10 ki na 20 na miniti dua na iyau makawa. Baleta kevaka e so vei kemuni na itubutubu o ni na vinakata mo ni vakayacora mo ni vakadidike, taura mada au na vakamacalataka beka na tabua. Sa na ulutaga sara ga ni video ya na tabua. O rawa ni o ni sa na taura sara ga na video ya na YouTube ya ni sarava mo ni vuli kina. Kevaka e tiko beka e dua na ulutaga me baleta na kali, e sara ga na ulutaga sara ga ni video ya na kali. Kevaka e tiko tale dua na ulutaga ni waqa vakaviti, koya sara ga ya na ulutaga au nanuma ni na vinaka kina. Au nuitaka, au vakavinavinaka vei Kali Vunidilo, neitou lavo e vale, ena nona vakauqeti au meu sa na tekivutaka tale na nodra parokaramu na gone, ena tekivu sara ga na imatai ni vula o Sepiteba, na vula ivakavakada. Me sa tekivu sara ga kina na nodra parokaramu na gone, me sa na vulici sara ga kina na veiyau vakaviti. Ena sega ni biu e dua na ituvatuva se dua na siga, au sa na katokatoni ga sa na biu cake na vidio leleka qo. Io, au kila sa i koya sara beka ga ya na veika au vinakata meu wasea ena siga nikua, Siga Tabu tiko nikua qo e Hawaii. Vakavinavinaka vei ira na lewe ni cakacaka ena vei museum eso, ena Fiji Museum, na vanua au tekivu cakacaka kina mai Viti. Vakavinavinaka vei na turaga director o Cipriano Nemani Turaganibua. Vakavinavinaka tale ga vei na nodratou chairperson ni Fiji Museum Board of Trustees, o Kate Vusoni Wailala, ena nona dau veitokoni vakalevu o koya ena noqu dau veiqaravi voli mai Viti, vaka tale ga kina mai Niusiladi. Tiko tale ga na noqu isema vakacakacaka ena Auckland Museum, vaka tale ga kina ena Te Papa Museum mai Wellington. Sega tale ga ni guileca kina na Bishop Museum qo e Honolulu, e Hawaii, kau sema tale tiko ga kina vakacakacaka. Tiko tale ga noqu isema ni cakacaka ena Smithsonian Museum ena Washington DC, kei na Burke Museum ena Washington State mai Amerika. Vakavinavinaka vei Tomasi Boselawa ena nona sa semati au kei na director mai na Burke Museum me vulici tale ga vakalevu na veiyau vakaviti era maroroi tiko mai kea. Tiko tale ga na noqu isema i Canada ena Museum of Anthropology mai na University of British Columbia ena city levu o Vancouver. Vakavinavinaka kina vei na nodratou curator o Doctor Carol Mair ena nona dau dolava vei au na matanikatuba meu dau gole yani meu lai cakava noqu vakadidike e Canada. Vei iratou tale ga mai Igiladi ena British Museum, o Jill Hess, Jill, io, Jill, koya na curator ni veika vakaPasifika tiko mai kea, vaka tale ga kina vei iratou na cakacaka tiko na Sainsbury Research Centre mai Norwich, sega tale ga ni guileca kina na Museum of Archaeology and Anthropology mai na University of Cambridge. Eratou tiko kina eratou lewe vica na vakailesilesi ka keitou dau cakacaka vata ena kena maroroi ka vakadikevi tiko na itukutuku makawa me baleti Viti. Tiko tale ga noqu isema ena Museum of, na Quai Branly Museum mai Paris, mai Varanise, kei na vei museum tale ga mai Australia kei Jamani. Dua na museum qo na lai cakacaka tiko kina ena vula mai qo, oya na Museum of Ethnology mai Hamburg, mai Jamani. E vakadikevi tale tiko ga kina na veiyau makawa ena vanua vakoloni ni vanua o Jamani ena wasa Pasifika. Kau sa digitaki kina meu na liutaka tiko na vakadikevi ni yau makawa ni Pasifika taucoko, ka qali ena vanua vakaJamani ena yabaki 1800. Koya gona kina au marau sara vakalevu ni sa tiko na ituvatuva oqo, ena yaga sara vakalevu vei ira na luveda. Au sa vakanuinui tu ni da na veitalanoa ena imatai ni siga ni vula o Sepiteba, sa na tekivu yani kina na noqu katokatoni. Au vakavinavinaka sara vei kemudou na vakarorogo tiko mai ena tiki ni gauna oqo. Sega ni vakadewataki yani na noqu vosa yani oqo, ia au na qai biuta cake na kena video ena nona veivakauqeti ga o Tamai Merawai, meu sa tekivu vakamacala yani vei ira na luveda ena ulutaga oqo ni noda iyau vakaviti. Sa koya ga ya na noqu itakitaki ena yakavi vinaka nikua. Au sa vakamoce tale yani me yacova na noda gauna ka tarava. Ni moce mada.